بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Báiyain, ibá Súratul Kososor 60 nombor ayat. Agor ayator mazé añára foriyaré aiccí, Allaye hoódde ki, وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا. Allaye hoódde tuáñr Robe honó bostíolaré hálak nogoré, yahá tok ke hé bostír maar mazé, Ummul Kurar mazé, bostír maar mazé rosúl difeçá foijjonto. Tóile rosúl difeçáile rosúle ki ham gorédde? يتلو عليهم آياتنا. Rosúle, Allaye hoódde rosúle añár ayat, rosúle hítarar uore, bostíolar uore ayat telawot goréde. Rosúle aiyaré bostí híanor maar mazé, Ummul Kurar mazé, rosúle aiyaré añár ayat ókkol telawot goré. Zettót mazé é ayat híinor mazé istislam nogoríbou, ayatoré toslim gorí noloibóu, tóile Allaye hoódde tói baade aññí ki gorí de? Bostíola híanoré hálak gorí félai de. وما كنا مهلكي القرى, aññí bostíre hálak nogorí, إلا وأهلها ظالمون. Illa zodi bostír ahál zalem ódde óile, zulúm gorédde óile, zulúm ki? Ayator sáñte istislam nogoré de. Ayatoré kufrí gorí dedde. Héen ódde óile Allaye hoódde aññí bostín híanoré aññí hálak gorí de. Tóile báiyain, zendilla niki Ibrahime dua goijjíl, Ibrahime dua goijjíl de ki, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ibrahime ze ekkán dua goijjíl, "Ya Allah, ya Allah, tui itarár bútottun uggúa, ahale Makka itarár bútottun uggúa itarár hañsé, tui itarár bútottun uggúa itarár hañsé uggúa rosúl difeçá, ze rosúllaye itarár uore tor ayat telawot goríbou." Ayat telawot goríbou, ويعلمهم الكتاب والحكمة, kitab adde hékmotor taalim dibou. Elóm cíkaibou taráre. Zanai dibou. Kitab adde hékmotor elóm zanai diyaré, ويزكيهم, hítararé toskiya goríbou. Ziín kitab aibár age, Allaró risalot, risala aibár age, ziín bafoddinna dórmor nefak adde cirik kufíri accíl, iínoré ki goríbou de? Kitab adde hékmotor elóm cíkaiyaré tarár hórabi ókkolóre ki goríbou de? Toskiya goríbou de. Fak goríbou de. Nefak adde cirikottún fak goríbou. إنك أنت العزيز الحكيم. Ya Allah, tui bicí zobordos hékmotwala. Tóile báiyain, Allaye de asé ki, Allaye e endhikka, Allaye hoódde ki, kessú baade zaiyaré Allaye hoódde, كما أرسلنا فيكم رسولا منكم. Zendilla Ibrahime dua goijjé, héndilla aññí tuáñrár hañsé, tuáñrár bútottún uggúa rosúl difeçáiyi, كما أرسلنا فيكم رسولا منكم. Tuáñrár bútottún tuáñrár hañsé aññí uggúa rosúl difeçáiyi. Tóile rosúl híbaye, يتلو عليكم آياتنا, tuáñrár uore añár ayat ókkol telawot gorér. Ayat telawot goríyaré ki gorér? ويزكيكم, tuáñráre toskiya gorér, tuáñrár kolob ókkolóre kufirittún, nefakottún, círikottún fak gorér. ويعلمهم الكتاب والحكمة, kitab adde hékmotor tuáñráre taalim der, elom in cíkar. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Ar tuáñráre en en cis ókkol cíkadde kitab híbar maiddóme, kitab híba loi, ziín tuáñra nozaintá. Tóile báiyain, Allaye rosúl kiyólla difeçadde, rosúl difeçánor wajá ki? Súrotun Nisar 105-or 60 nombor ayator mazé Allaye hoódde, رسلا مبشرين ومنذرين. Rosúl bocárot doiya banai, enzar doiya banai, húciyari doiya banai, rosúlore kiyólla difeçadde? لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Taáke manúic ókkolólla Allar uore honó hújjot baki notáke fán rosúl difeçái baade. Yaáni e hotá hoói nofaré fán, ya Allah, tui añárar hañsé rosúl nodifeçós. E hotá yián hoói nofaré fán. Allaye bocárot wala banai, bocír banai, mubaccirín banai, munzirín banai, enzar doiya banai. E resala ibá loiyaré Allaye de asé ki? Rosúlore resala ibá loi, kitab ibá loi ki goré? Difeçáiye. Taáke manúic ókkolór uore hújjot kayem goríbolla. Tóile báiyain, háilla kiyamotor din Allaye sual honnán goríbo de? Allaye kiyamotor din sual goríbo de, kiyór mutaallek sual goríbo de? يا معشر الجن والإنس, ó jin adde insánor jomaat ókkol, ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي. Ki tuáñrár bútottún tuáñrár hañsé rosúl no aiyé? Rosúl aiyaré, يقصون عليكم آياتي. Rosúle tuáñrár uore mor ayat telawot no goré? وينذرونكم لقاء يومكم هذا. E aijjar din yiánor mulakat, kiyamotor din. E aijjar din yiánor mulakator mutaallek tuáñráre enzar no de, húciyari no de? Tóile tará ki hoibó? قالوا بلى, nokella óito rosúl accíl. Ayat ibár mazé hoódde, قالوا شهدنا على أنفسنا. Añára, ítara ki hoibó? Añárar nofsór uore añára cáhadot dir, sákki dir. وغرتهم الحياة الدنيا. Hítararé duniyar háyate dúkar mazé félai di félaiyé. وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Ítara tarár nizor nofsór uore tará sákki dibó de, añára kafer accílam. Eén hoiyaré tará nizor nofsór uore cáhadot dibó, gobá dibó. Tóile báiyain, Allaye zibá rosúl di feçáiye, Allaró rosúl Muhámmad, rosúl ibáye háilla kiyamotor din Allar hañsé cékua goríbo, cékayot hon kitabor mutaallek gorédde. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Rosúle Allar hañsé cékayot dedde, cékayot dibó de ki, ó ya Allah, ó mor Rob, ya Allah, mor koum iíne tor kitab ibáre, Qurán ibáre ki gorí di félaiyé? Híjrot gorí di félaiyé, cúri di félaiyé. Ó báiyain, aijja somajor mazé Qurán asé né? Somajor mazé Qurán asé né? Asé. Quránor fora asé. Quránor fora asé. Quranottún, Quran uggúa ekkán, uggúa uggúa horof foriyaré doccán doccán neki hásil goríbolla, borkot hásil goríbolla fora asé. Kintu Quran híba ze moksód loi Allaye di feçáiye, somajor buraire eslah goríbolla, manúic ókkolor hálotoré durusto goríbolla, manúic ókkol amonor mazé, cántir mazé soli fari fán, Allaye ze kanun, ze ahkam Quranor mazé boyan goijjé, e ahkamor boyan iínottún 6 mac anda. Ó báiyain, hé hotálla Allaye hoódde ki, tuáñr Robe honó bostíre hálak nogoré, yahá tok ke bostí híanor maar mazé rosúl difeçá foijjonto, yáni Ummul Kurar mazé rosúl difeçá foijjonto, take rosúle aiyáre ki goríbo de? Allaye hoódde añár ayat telawot goríbo. وما كنا مهلكي القرى, honó bostíre aññí hálak nogorí, إلا وأهلها ظالمون. Illa bostír ahál zodi zalem ódde óile. Zalem ódde óile mani, Allaye zibá kitab difeçáiye, kitab híba, híba loi koumor hañsé honó eslah noódde óile, honó eslah nogorédde óile, híba loiyaré eslah nogorédde óile, kitab híbar boyan notákile, kitab híba loiyaré honó muamalat, muacarat notákile. Tóile Allaye híyar baade hoódde ki, وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا. Allaye hoódde tuáñráre ziín cis ókkol, tuáñráre ze cis ókkol diya giyé, iín óiye dé duniyar háyator mata, saman, وزينتها, ar duniyar hodún zinot. Allaye duniyair mazé ze sáz saman diyé, mal doulot diyé, iín hodún duniyar hodún zinot, duniyar cúndoijjai. وما عند الله خير وأبقى. Allar hañsé ziín asé, iín óiye dé bicí behétor ar bicí baki tágoiya. أفلا تعقلون, tuáñra akól kiyá nogorór? Ó báiyain, aijja duniyair mazé duniyar mal, duniyar hána fina, duniyar de asé háza fida, duniyar zoto kisimor zinot ókkol asé, iín loiyaré añára, iín loiyaré mogon ói giyé goi, añára iín loiyaré lagi giyé goi, iínor mazé mubtala ói giyé goi. Allaye hoódde, وما عند الله خير وأبقى. Allar hañsé ziín asé, iín óiye dé sobse bicí behétor ar sobse bicí baki tágoiya. Yar baade Allaye hoódde ki, أفلا تعقلون, tuáñra akól kiyá nogorór? Nobuzór kiyá? أفمن وعدناه وعدا حسنا, ki uba zibár loiyaré saiccá bála wada gorá giyé. Allar kitab ibár etteba gorí aiyédde óile, híbar loi, híbare ze jonnate adenor wada gorá giyé, ze bála wada gorá giyé, فهو لاقيه, hé bála wada híyan loi manúic híba mulakat ó goríbo. كمن متعناه متاع الحياة الدنيا, ki manúic íba ubár dóilla óibo, zibáre duniyar saman diya giyé, thiañ fucá, don doulot diya giyé, híbar dóilla óibo. ثم هو يوم القيامة من المحضرين. Fitin kiyamotor din manúic híbare, zibáre duniyai diya giyé, doulot diya giyé, doulot sibi dóri roiyé, Allaye hoódde manúic híbare kiyamotor din házer gorá zaibo. ويوم يناديهم, zedin neda diyaré Allaye hoibó, awaz diyaré, فيقول, ki hoibó, أين شركائي الذين كنتم تزعمون. Mor cúraka ókkol hoçé, ziín tuáñra guman goijjíla, duniyair mazé mor córikdar bóli hoiyaré tuáñra guman goijjíla, mor cúraka ókkol hoçé, háilla kiyamotor din Allaye neda diyaré hoibó. قال الذين حق عليهم القول, ze tarár uore Allar koul, azabor koul sabet ói giyé goi, hítara ki hoibó? ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا. Ya Allah, e manúic iínoré añára gumrá goijjí dé, añára yó ki accílam? Gumrá accílam. Zendilla añára gumrá accílam, héndilla añára hítararé gumrá goijjí. تبرأنا إليك. Ehón añára ki gorír? Añára tuáñr mikká baraat zahér gorír. Baraat zahér gorédde kiyór? ما كانوا إيانا يعبدون. Ítara hás gorí añárar ebadot nógoré. Hén hoiyaré tará ki ói zaibói goi? Tará baraat zahér goríbou. Aijja Allar kitab baade, zar hotábattára loi duniyair mazé soler, hítara háilla kiyamotor din baraat zahér gorí di félaibóu. Alok ói zaibói goi. وقيل ادعوا شركاءكم, taráre hoó zaibóu, tuáñra cúraka ókkolóre dhakó. فدعوهم, hítara dhakibó. فلم يستجيبوا لهم, hítarare honó juab di nofaribó, honó istijaba nogoríbou, honó juab di nofaribó. ورأوا العذاب, tará azaboré dekíbou, zettót mazé azaboré dekíbou. Toi tará nizoré nize tará ki hoibó, tará ki guman goríbou, لو أنهم كانوا يهتدون. Kac, zodi hedayotor uore óito ítara. E manúic iín zodi hedayotor uore óito, hoto bála óito. ويوم يناديهم, zedin neda diyaré hoó zaibou, فيقول ماذا أجبتم المرسلين. Allaye kiyamotor din, zedin Allaye dase neda diyaré, awaz diyaré hoibó de ki, tuáñrar hañsé rosúl accíl, Allar resala loiyaré, Qurán ibár dóilla resala, Qurán ibá loiyaré tuáñrar hañsé rosúl accíl. Tuáñra rosúl ókkoloré ki juab diyó? En hoiyaré Allaye neda dibou, awaz dibou. Héttor mazé فعميت عليهم الأنباء, hítarar uore hóbor andá ói zaibou goi. Yáni Quránor mutaallek rosúl kiyólla accíl de, Qurán ibár mazé ki hoódde, iínor mutaallek tará andá. Kiyá? Allaye hoói di félaiye, ومن كان في هذه أعمى, ze duniya yíanor mazé Qurán ibáttun andá boni tákibou, فهو في الآخرة أعمى, híte akérator mazé yó andá. وأضل سبيلا, ekbare dase sobse beci gumrahi rastar mazé óibo manúic iín. Tóile Allaye hoódde, فعميت عليهم الأنباء, hítarar uore hóbor ki ói zaibou goi? Andá ói zaibou goi. Hítarattú honó malumat nái, honó juab nái, lajuab ói zaibou goi. يومئذ, hédin, فهم لا يتساءلون, hédin ezzon ar ezzone honíki honíkkottún sual nogoríbou, sual gorí nofaríbou. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا, ze touba goríbou, touba mani moloi aniyaré touba goitté hoódde no. Touba mani ziín bafor dinna dórmor uore soillíl, ziín ze hálotor uore soillíl, hálot híinoré cúri di felón. Allar kitab aái baade, Allar kitab buzí baade, Allar hotá buzí baade, touba mani ziín burai yar age goijjíl, iínoré cúri di felón. Híinoré cúri di, وآمن, iman ainné, وعمل صالحا, Allaye ze eslar amol ókkol goríbolla hókum goijjé Allar kitabor mazé, iínor amol goijjé. فعسى أن يكون من المفلحين. Allaye hoódde, yakinan e manúic iín kamiyab óiyar bútottu bonibou, iín manúic iín kamiyab óibou. وربك يخلق ما يشاء ويختار. Tuáñr Robe zendilla saá héndilla bana de. Tuáñr Robe banaibóu de. Zibá Hálek, tuáñr Rob híbaye zendilla saá héndilla bana. Zaré zendilla saá héndilla bana. ويختار, ar ektiyaró Allaye goré de. Tuáñr Robe goríbou de. Tóile báiyain, insánolla, manúic ókkololla din ektiyar hone goríbou de? Allah híbaye goríbou de. Hétolla, فإما يأتينكم مني هدى, zodi añár torfóttu zodi hedayot aiyé de óile, فمن تبع هداي, ze hedayot híbar etteba gorí zaibou, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, manúic iínottún hóuf adde hazin ówa noforibóu. ما كان لهم الخيرة, Allaye hoódde ektiyar hítarattú nái, manúic ókkolottu honó ektiyar nái. Ó báiyain, din Allaye ektiyar goríbou de, e Qurán ibá din Allaye goijjé de ektiyar. Insánolla, jinolla, insánottún honó ki nái, insánor hañsé honó ektiyar nái. سبحان الله, Allah híba bicí fak, وتعالى عما يشركون. Ítara ziín manúic ókkole Allar din kitab ibár fúañti milai milaiyaré córik gorí gorí ziín maner, iínottún Allah híbar cán bicí uore. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. Ar tuáñr Robe bicí bála gorí zane ziín tuáñrar sína ókkolor mazé tuáñra luwór, ar ziín elan gorór, iíno tuáñr Robe bála gorí zane. وهو الله لا إله إلا هو. Allah híba baade ar uggúa ilah nái, ar uggúa Allah nái. din doya, kitab doya, ar uggúa ilah nái, ekmattro illa hu, Allah híba. Lahul hamdu fil ula, ular mazé yó híbar hamdo, yáni duniyair mazé yó híbar hamdo, wal akhirah, akérotor mazé yó Allah híbar hamdo. Duniya yíanor mazé yó Allah híbar bálai, Allah híbar hamdo. Akérotor mazé yó Allah híbar hamdo, Allah híbar bálai. Wa lahul hukmu, hukum híbar, Allah híbar. Duniyair mazé yó, háilla kiyamotor din ó. Tóile duniyair mazé yó Allah híbar hukumot solibó de. Allah híbaye Kuran íba diyaré manúic ókkolor somajor mazé hukum gorédde. Kitab híba óiye de Allar hukumot báiyain. Wa ilayhi turja'un. Allah híbar mikká beggúnottún firiyaré zoó foribó. Ó báiyain, endilla goríyaré, sáf sáf goríyaré, Allaye Allar kitabor mazé wadeh gorí, kúli kúliyaré, tofsir gorí, tofsil gorí, kúli kúliyaré boyan gorí di félaiyé báiyain. Háilla kiyamotor din añára Allar hañsé zaiyaré añára hoói no faijjúm, "Ya Allah, tui añárar hañsé rosul no di feçós." Ó báiyain, ehón añárar uore hóijjot kaim ói giyé goi. Añárar átor mazé kitab asé, kitab híbaye kúli kúli boyan gorér. Hé hotálla, Allaye añáráre beggúnore Allar hotá iín buzíyaré, nizor kolobor eslah gorí, koumor hañsé Allar hotá iín tablig goríbolla, balag goríbolla Allaye toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.